Коми Республикаса веськӧдлысь пырӧдчис Россияса канму сӧветлӧн заседаниеӧ, мый нуӧдіс Владимир Путин. Медшӧр сёрниыс — туйдысь да велӧдысьлысь ним кыпӧдӧм. Кыдзи пасйис Владимир Путин, челядьӧс воспитайтӧм оз ков эштӧдны школаясын. Колӧ дасьтыны туйдӧмлысь туйвизьяс. Вӧдитчыны позьӧ «Сириус», «Движение первых», «Россия — страна возможностей» подувъясӧн. Владимир Путин тшӧктіс бурмӧдны тайӧ уджсӧ, тшӧтш и вештысьӧмсӧ. Вӧзйис котыртны волӧн туйдысь быдвося премия. В Республике Коми такие инструменты мы уже применяем. Это ежегодно проводим республиканский конкурс «Лучшие практики наставничества», «Лучшие наставники Республики Коми». Победители этого конкурса поощряются премиями правительства республики. Ключевым считаю то, что Владимир Владимирович сказал именно о возрождении доброй традиции наставничества в России. И действительно мы это видим. И очень важно, что именно президент уделяет этому очень большое внимание. Канму сӧвет дырйи юргӧм вӧзйӧмъяс пырасны протоколӧ и матысса кадӧ на серти дасьтасны президентлысь тшӧктӧмъяс.